mawu amene walankhula na miwa takhala tikwamva mbuyo anthu akalankhula timapeza mavuto. Mwachitsanzo Kamuzu Banda adayambana ndi nduna 1964 anayankhula mawu kunena kuti ndikuponyani kung'ona Songwe River. Anthu ambiri mdziko muno anajiwa amaponyera ku damu la Stella Maris. Bakili Muluzi anamupseza Bingwa Mutharika. Chubu chopopa ndekha ndi phwesa. 2 weeks later Abingwa anamwalira. Posachedwa kunali mgwirizano wa Tosa Alliance. Anagwirizana kuti chilima 5 years kuyambira 2025 up to 2030 achakwera 5 years. Mkati mwa njira MCP anamba kupseza ena amema pasonkhano ndikumana kuti Saulo Chilima asowe asasowe, anthu amayankha kuti asowe. Panali zimayi kumpoto Godani Hala, we need to sacrifice. Amauza mamembala ama Congress, we need to sacrifice. Patsogolo pake Saulo Chilima anagwera kuchikangawa. Now 2025 kuna chisankho zinakomera Professor Arthur Peter Mutharika kusankha mai Jane Ansah ngati running mate. Cholinga cha IPM amafuna mayiwa akhala assistant aziwathandiza ntchito za boma. Ndelero tikudabwa mayiwa ndi vice president ayambapo propaganda kufuna kukwesa boma. Akutuma Sylvester na miwa ndi anthu ena kuti asokoneze boma. Mbuyomu anapita ku BCA wakumana ndi chair president osadziwa. Akuchita ma meeting ndi anthu opposition in secret. Zimene amayankhula Dr. Jane Ansah, she was smart. In short, sanafune kunena kuti akundipangira campaign. Kuloko all these zimene zikuchitika zija, the ultimate beneficiary is Dr. Jane Ansah. Akwapangira campaign poyera. Tifanira kuti ngati izizi sasintha izizi in the next 2 months. The next president of this country is Dr. Jane Ansah. Choyamba tithokoza polisi. Mawu amene walankhula Sylvester na miwa ndi treason. Akunena kuti miyezi iwiri ikubwera kutsogoloku mai Jane Ansah akhala president wa dziko lino. Ndeti mafunsa kuti kodi Jane Ansah akhala president wa dziko lino chifukwa chani? Professor tinaye wamphamvu ndiye kukubwera na miwa akuza Malawi pa interview imene anachititsa ndikumena kuti ayi miyezi iwiri ikubwera kutsogoloku Jane Ansah akhala president wa dziko lino. Mbuyomu tinaye naye Kamuzu anaopseza anthu waponyera kung'ona ku Songwe River. Zaka 31 Amalawi anaphedwa ndikumaponyedwa kung'ona. 2012 tinaye naye Bakili Muluzi anamuuza Bingu kunena kuti chubu chopopa ndekha ndi phwesa. 2 weeks later Abingu anamwalira. Posachedwa Malawi Congress Party imapseza Chilima anagwera kuchikangawo. Zonsezi zimachitika chifukwa cholekerera. Ndelero anamiwa atamantha ndikupita pa wireless ndikumauza Malawi kuti miyezi iwiri kwa kutsogolo president wa dziko lino ndi Jane Ansah. Tithokoza polisi amugwira Sylvester na miwa akafotokoze kodi Jane Ansah akhala president wa dziko lino miyezi iwiri kwa kutsogolo kuchifukwa chani? In the next 2 months, the next president of this country is Dr. Jane Ansah. Netu kunena kuti moyo wa munthu amasunga ndi Mulungu. Analipo anzanu atima njiru ngati inuyo lero ali kuli chete. Upresident sathamangira kumakhutisidwa ndi chimene muli nacho. Ndinu vice president kugwira ntchito ngati vice president osati ayi ineyo ndifuna ndikhale president. Upresident wamako akulu. History is the best teacher. In the next 2 months, the next president of this country is Dr. Jane Ansah.